Betemu baru kitai bala peninga ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Bisi seminggu asai ka aku kita udah enda ninga sada nyawa aku udah jaku kuchah-kuchah beruai ditu neh. Minta ampun bala peninga lama ngelengka ke cherita ular mesian kitai. Sigi baka iya aaa baka ke pengawa kereja tu pema opis alai endur gawa pindah endur diau pindah meh nya tadi au berangkut ngangkut tu ngangkut nya. Ngadu ke tu ngadu ke nya mayuh macham meh pengawa nya meh aku tadi kira ka seminggu aku ngetu dulu kena ku ngadu ke barang berangkut barang setting semua set up semua kumpul studio nya baru aku ulih nampung cherita kitai baru. Tang enda ngawa aku pechaya ka kita ke tetap setia nyukung channel Panggau Libau TV enda mindah enda beganjak tetap duduk nganti beruai ditu nganti aku ayan pansut baru baka ke malam. Tu. Aku nampung cherita kitai senentang bala sida gayeng ke ngasu. Haa ba dia nya aku ngelengka ke aaa tusun ke satu. Enti kita berati tusun ke satu nya panjai amai sejam 20 minit asai ka aku. Nentu alah tusi iya pemanjai nya nyuka lenyau nyawa. Nya alai iya ditetak aku nyadi dua. Nyadi ke tu lagi enti iya ulih ambis ka aku, ku nemu ke sekali tang enti enda ulih nadai ku enggau kitai nampung agi ke numur tiga. Malam nya mukai ne aku madah senentang gayeng ke bekindu iya udah bedu kemi iya nginsap ati diri nunga unggun api ke didup ke iya baru. Iya tak lu ngasai ke diri empu disumpit orang ne pia iya. Ti kita agi ingat ari nya udah nya iya pan lalu rebah. Au lalu enda nemu utai agi iya peng pengudah iya ke rebah nya tadi enda sempat tepadah ngagai bala bakih iya ke agi tinduk ba dalam langkau arau dia tadi. Pengudah gayeng ke rebah pengudah iya kena sumpit kena nemu ari ni penatai nya tadi. Dia deh bisi dua iku orang. Alu pansut ari dalam babas nyin ke sigi endang lama udah nengkila berati ke gayeng tu ari tadi. Seduai dua nya alu berumban-rumban belawa ke iya enda ingar seduai iya. Alu nanggung gayeng tu alu taban ke seduai iya enggau naka penegar tulang seduai iya naban ke gayeng tu belanda meresap kampung puang kin. Tawas hari seduai dua iku nya naban ke gayeng lalu nadai udah ngetu. Nyau lemai hari baru seduai ngetu laban seduai iya tepeda tauka rembus ba tebing kerangan sungai siti. Dia seduai iya ke naban gayeng nya ngetu tadi. Sereta seduai iya ngelengka gayeng nya ba tebing sungai dia ba atas batu, seduai iya lalu ka mumpung pala gayeng ka dibunuh seduai iya. Sekali sepi seduai iya kedap gayeng taging ketap eh neh. Enda mati gayeng nya tadi kena sumpit seduai iya. Apu akan nama iban tu tagi idup tak kumbai aku mati parai iban tu tadi. Nama ipoh dina bisa pia? Pia ku tanya siku ke benung ngabas kedap gayeng bejari iya. Ii. Enda patut. Unggal. Iya ngelama tu. Pama udah kena sumpit aku sigi enda kala idup munsuh. Anang ke iban indah ke jelu mati melaban pemesai puh aku tu. Di nya pemekang nguji tau meh ku nyumpit dari tu. Nadai iban nya nakal enda mati laban ipuh aku. Pia ku siku lagi nyaut. Enda. Uji dimpu ngama kedap iya tu akan. Ngai ku meh di bula peda ditu tadi idup iban tu. Pia ku iya ga. Siku ke duduk tadi ke baru udah nyukun kinsap iya pan lalu angkat lalu ngama kedap gayeng. Peda amai agi ketap uhh. Ai baru iya aku meda iban enda mati pengudah kena sumpit aku. Amat nakal seput iban tu pia ku iya sambil ngama ngama kedap gayeng. Bah keni ke enggau tu deh. Nama tu? Bunuh tua ditu tauka bai tua pulai? Pia ku siku nanya. Emm enda. Manah Iban tu bai tua pulai ke menua kitai kin. Din ila tuai kitai nemu keni ke enggau iya. Pia ku siku nya nyaut iya. Aaa pengudah seduai ke belelak nginsap ngirup ai sarang ai seduai iya disi seduai ai. Seduai Palu mupuk naban ke gayeng tu baru ga. Nyadi diatu bala peninga kitai ngelengka ke seduai dua ke naban ke gayeng nya tadi. Enda nemu kini penunga seduai naban gayeng nya. Diatu kitai bai aku ngenang bala ke tinggal belangkau arau din. Pagi nya tumu igang tu dani. Bedau entu aya endar mata panas tang bisi udah ayas-ayas ke tampak. Iya sigi udah angkat laban deka ngidup ke api ke ngangat ke salai jelu ke ulih sida iya ngasu. Tugung api ke udah lama padam pan alu didup ke igang baru. Pengudah api nya mau, igang alu duduk sambil ngintap sambil ke bekindu ba api nya tadi. Bedau setengah insap igang tu tadi. Dia iya tak meda utai ba sebelah nya tak lain amai gaya tanah daun nya. Tauka ke bisi teberunsai laban kaki orang baka kalai orang kuda. Tadi mai bedau dipeda igang laban utai nya agi petang endar bedau entu terang endar. Diatu nyudah terang laban alai nya dia nyu panchar api. Nya utai nya ulih dipeda Igang. Igang pan iya lalu bediri iya. Iya berati berati ke utai nya dia. Iya ka meda ari ni penatai kaki orang ke bejalai ngindik daun rangkai nya dia tadi. Igang tu kitai mega nemu deh bala peninga laban iya anang sigi ketuai ngasu ari ke suba suba. Iya lansik amai mata orang menua nya pama utai bisi nyelai nyelai enda sebaka. Sempun api pan lalu didup Igang lalu kena iya nyidi bekau kaki orang nya tadi. Pemuas muas Igang ke nitih ke bekau kaki nya tadi dia iya pan lalu tepantup ba siti pun kayu kena entu jauh ari langkau sida iya bemalam nya dia. Dia Igang tak meda semua ukui sida iya tak mati magang-magang. Bangkai ukui tugung ke orang engkah orang ba belakang pun kayu alai bekau kaki nya belalai. Igang pan lalu nemu nya sigi alai munsuh bisi nengkila ke sida iya malam tadi. Dia Igang pan iya perlu belawa-lawa ga mulai kediri baru ngagai langkau arau ke iya lalu ngerak semua bala sida ke agi meluku tinduk dia tadi. Ni kelia liat enggai dani tak lu nit igang ba belakang nit iya ba perut. Nya meh bala keda ku jerita wai ke nit igang ba belakang ba perut nyau surau angkat dani madah ke empu parai au nyepi tai ngemedis nya. Bisi kedai nit igang bepah bebetis kena ngerak sida ke liat dani nya tadi. Sereta semua udah dani memagang. Mata panas maya nya nang sigi udah manchar terang. Utai ba dalam babas kampung puang nyu tampak ulih dipeda magang. Dia baru Igang iya lalu bereti. Sapa sida iya nadai. Semua sida nya tadi asuh Igang bediri berintai-rintai. Igang lalu meda meda iya peda iya sapa orang ke nadai. Pemu muas Igang ke meda. Nya baru Igang nemu. Orang ke nadai enggau sida begulai maya nya iya nya Gaing. Bala pan lalu begau betanya ke dini alai Gaing laban nadai meda iya. Igang pan iya lalu ngenuduk kediri iya. Tusah amai ati iya laban iya ketuai ke sida ke nurun ngasu ngulu ngiring sida iya nyaga semua sida iya. Ti siku lesap tauka lenyau. Utai nya sigi bepanggai bigang magang-magang bekeni ka nyaut sida di rumah din. Kelebih-lebih agi au madah ngagai bini Gang Runai. Enggau madahka Sibah enggau seduai iya Melang. Bala nyau beterauh ngangauka Gaing bisi keda begiga kukui sida laban nadai dipeda. Igang ke duduk nya tadi lalu madahka sida madahka ukui udah mati memagang disumpit munsuh lalu tugungka munsuh ba belakang pun kayu kena jauh ari langkau sida ke duduk. Ninga pia sida pan lalu nyau ga kin. Sereta datai ba tugung bangkai ukui dia sida iya meda tubuh ukui sida tak bisi lekat laja ipuh. Sida pan lalu ngambi bangkai ukui diri empu. Au bisi keda nya nyu nyabak meh meda ukui diri empu mati laban kelalu sayau ke ukui sayau ke utai tupi. Udah nya tadi Igang lalu ngangau ke sida iya kiak baru. Igang iya lalu bediri. Iya pan lalu bejaku iya. Kitai tu demalam bisi ditengkila ke munsuh. Aku sigi enda nyamai ati laban kitai udah kelalu jauh tepejuh ngagai dalam kampung puang nyau ngilah ke sepiak kitu. Kitai enda nemu engka te bisi menua orang semak ditu. Manah munsuh enda mumpung semua kitai lebuh kitai ke tinduk. Tang dijangka aku engka munsuh nyenda mayuh siku tauka dua tauka tiga. Nya alai sida enda berani nyerang kitai laban tubuh kitai mayuh dah tentu seduai iya lah. Nya kebuah engka sida iya mina ngambi gayeng siku aja. Diatu dijangka aku. Unggal kitai gaing engka iya udah diambi lalu ditabanka munsuh tauka sumpit munsuh demalam maya kitai kena ngadang tauka maya kitai tinduk. Engka gaing bisi pansut tedani angkat kemi tauka nginsap ba mua langkau ditu. Kitai enda nemu kini ke penunga munsuh maya sekali ke gaing tu agi idup tauka iya tu udah mati. Ti kitai nitih nyidi iya, kitai nadai ukui agi ke lansik agi idung nyium bau kaki munsuh kini ke penunga naban gaing. Ti kitai tama ke dalam kampung puang kin agi nangi enggai ke kitai betembung enggau munsuh. Kitai tu nadai mai utai apan nama tu nadai perengka ke dikena ngayau. Nadai ngadang diri utai ke nyadi baka tu. Ngai nyadi ga ngarap ke sangkuh, sumpit enggau duku tu aja pama nadai pengaruh ngembar tubuh. Baka ni kitai ke ngelaban munsuh enggai kitai ambis mati empat bala munsuh. Pia ku Igang bejaku ba mua bala mayuh dia. Iya lalu nampung nginsap iya baru nyirut kinsap iya. Bala agi bekedegi sambil merap bangkai uduk diri empu. Bah, bekeni kitai tu tuai deh aya Igang. Kami tu nitihka penemu nuan aja tu. Tang ni ku nuan ngatur. Ngasuh nuan mutus ke iya. Pia ku Jalang bejaku. Lama Igang enda memunyi. Tang Igang. Tanya Igang ga penemu sida ke bukai ke bukai, semua sida iya nyerahka pemutus nya ngagai Igang memagang. Emm manah kitai pulai dulu ke rumah kin. Kitai berandau enggau bala mayuh dulu, berandau enggau tuai rumah dulu. Din ila baru kitai mutuska iya. Ti nitih ka ati aku tak ada baik aku titih kitai meh. Kini ke penunga pengelenyau gaying nya tepat ka kitai. Tang bangat ngan nyadi nadai utai ngembar tubuh kitai tu. Enda lah sempama nganjung paung empa jani baka buyah nabak diri ke api. Sempama ke bejalai muai diri ke lubang. Bangat ngan nyadi kitai tu. Ka nyingkang ke mua tang takut ditegah ramaung. Ka surut ke belakang nangi ga kitai tu punik mulung. Nya alai pemutus tu kitai dibai aku pulai dulu pagi tu. Pia ku Igang bejaku. Ninga pia, bala pan lalu nadai ga mantah. Sida bela setuju magang-magang utai ku Igang laban sida iya. Ngeletakka penemu nya pemutus endang sigi ba igang magang-magang. Sebedau sida iya mulai kediri, dia sida iya alu numbakka semua bangkai ukui ba alai ti sama, alai ti sebaka. Tumbakka sida iya ba mua langkau alai sida bemalam. Semua ukui nya jengkah sida ba siti lubang. Udah nya tadi baru dilamun sida iya ngena tanah. Udah nya baru sida berumban-rumban mulai kediri laban agi nangi nyangka ke agi bisi munsuh au ke meresap ba sebelah kampung puang dia. Nyadi bala peninga diatu aku mai kitai ngelengka ke sida igang ke benung mulai kediri ke rumah kin. Mai semua jelu iya kulih sida iya ngasu. Kitai dibai aku limpang enda lama ngenang kini ke penunga gaing ke lenyau tu tadi. Au kini enda ke penunga munsuh dua iku mati kayau nya naban ke igang tu tadi. Kitai ninggal ke bala sida igang enda lama ngambi sesempa rampang pinang setangkal gigi tangga sekali meraka kelambang singkang. Entah keni enda gaya gaying diatu ne bala peninga sekali ke agi idup tauka udah mati. Aaa sekali gaying tak ngeleda. Tak nyepi diri ba dalam sangkar kayu neh. Nemu nya iya tadi tak udah dikurung orang. Apu bedau mati ku tu pia. Pia ku Gaying sambil ngenuduk ka diri bejaku sambil nyubit tubuh diri sepi pedis ka tubuh iya. Reti nya bedau mih iya mati. Dia Gaying lalu gining-gining iya. Nguji ngiga bala iya ke enggau iya ngasu sida serumah. Tang nadai ga iya meda. Sangkar nya mit endar tak semuti ke ulih alai iya duduk aja bediri sigi enda ulih. Kayu ke dikena orang ngaga sangkar nya tadi tau mesai betis sema ku jaku. Parti ke gayeng amai-amai alai nya dia. Dia iya ta meda alai nya tau ukai menua sida iya tang meh menua orang bukai. Peda gayeng bisi rumah panjai orang tang rumah panjai nya uhh. Ngantur aga iga. Bisi siku dua ke tuai-tuai aki tauka ini ke duduk nunga mua pintu kaki lima. Bala nembiak nadai entu mayuh belanda bemain ba sebelah ruai. Bala babi nyu bekesegau sebelah tengah laman dia. Ukui meh nya, serati manuk meh nya. Nya baru gayeng tu nemu. Sangkar iya nya tadi digantung orang ngena ui sega ke dikena ngantung sangkar iya nya ditanchangka ba pun kara. Au nya ke dipeda gayeng. Tak bisi pun kara siti ba mua rumah orang nya. Nemu nyenda jauh ari rumah panjai orang nya bisi siti pun kara besai amai. Dia orang kah gayeng tu tadi. Peda enda lama udah nya, nurun siku orang laki ari rumah. Gaya iya nya dipeda gayeng tak baka ke bisi mai utai ngena timpa. Sekali lelaki nya datai ba mua sangkar gayeng dia. Dia laki nya pan iya alu bejaku. Sama meh nasib tua tunggal aku tu baka nuan nya meh bulan nyin kemari. Tang nasib ga aku tu manah enda dibunuh rantang. Aku dami nyadi kulun iya tang nuan ko dinga aku tadi. Tumu pagi pegila sida rantang ka munuh nuan kira ke nganti mata panas niki. Ti nuan tau sereta nemu chara ngelarika diri. Anang enda ngelarika diri nuan malam tu unggal. Pia ku laki nya bejaku sambil iya nyurung utai ba timpa nya tadi. Peda gayeng utai ba dalam timpa nya tak asi ikan kerat babi enggau daun jabang. Utai nya udah mansau memagang angkat makai aja. Aku enda ulih lama ngerandau nuan ditu unggal. Laban kini-kini pan pemindah aku, aku sigi dijaga dikemata ke bala sida rantang. Ti aku ngelari kediri dia aku ka dibunuh sida iya. Pia ko laki nya bejaku baru pengudah nyurung ke timpa nya tadi. Amai ga dipeda Gaing. Ba tengah laman din, bisi dua iku lelaki benung bediri ngemataka iya nganjung utai dempa ngagi sangkar gaing ke iya. Siku megai sangkuh lalu siku da agi megai enteran sumpit benung degi-degi ba tengah laman din. Nai, ulih aku nemu sapa rantang ku nuan nya unggal? Lalu menua ni alai tu deh? Pia ku Gaing nanya betelai enda besai nyawa ngagai ulun nya tadi. Lalu ngaga diri ngambi timpa ke disurung ulun nya ari luar pagar nya. Rantang nya meh nama ketuai sida ba menua tu unggal. Nya ke jai amai nya. Nya ke suah ngulu ke bala rayat iya ngayau mulau menua kitai Iban. Nyadi menua tu ke dikumbai orang menua Kajang Kara. Udah nya unggal enda ulih lama aku berandau ngan nuan. Pia ko laki nya. Iya pan lalu beguai-guai ke mulai kediri. Sereta ulun nya datai betengah laman alai bala dua iku ke merati ke iya nya tadi. Dia iya lalu dicekak siku nya ke megai sangkuh tadi lalu tanya nama kebuah lama, nama utai dipadah apa nama semua meh. Tang ulun nya madah iya nadai madah nama-nama utai. Ninga nyepiak tadi ulun nya lalu dinsah seduai betengah laman dia. Ooh tudah iya nyum meluku baka utai kena diguna dinsah, denit, tumpu dibukut seduai iya. Tudah ke sigi enda besai tudah tuai ke nyu kurus baka kena chukup makai. Dijamah ga agi udah nya ulun tadi lalu dirit seduai niki ke rumah kin. Gayeng iya semina mereti ke utai nya nyadi pedia aja. Mata iya seruran berati utai kiba kanan ba rumah panjai dia. Gayeng pan iya lalu makai. Perut nyuasai ke dikeramak bayak naka pengelapar. Udah ke makai dia gayeng perlu nyandih. Dia mih dalam sangkar nya orang nadai ibuh ke iya. Nya baru gayeng nyau ingat ke. Rusuk diri ke udah kena sumpit orang demalam, ku iya. Iya pan lalu beguai-guai ngama rusuk iya. Sepi gayeng tak suman nadai bekau telih nama-nama nih. Tak baka kulit kitai ngelama tu rusi nadai rusuk gayeng nya. Peninga udah tentu kita alit bendar ati neh. Ninga gayeng tu tenak mati pengudah kena sumpit munsuh ngena laja ngembuan nipuh chukup pemisa. Aku bedau ka madah nama kebuah iya enda mati taja pan disumpit. Rachun nya tama ke tubuh iya. Ba pengujung cherita, baru aku madah kebuah iya. Diatu, kitai neruska cherita Gaying tu dulu. Aaa dia meh hari nyudah lemai. Ti baka jam kitai kemaya hari diatu. Nyau ga udah pukul lima lemai pia. Dinga ta chepuh bala. Datai ari ili nyin. Sekali Gaying meratika ari ili nyin, tak mayuh orang pansut bejalai mulai kediri ari dalam babas. Kenyau richah. Siku dipeda Gaying ke dulu ke ari mua bejalai ke sida iya jauh besai agi ari sida ke bukai. Gaying lalu nemu nya sigi ketuai sida ba menua dia ke benama Rantang munyi ke padah ulun nya tadi. Dia gayeng tak meda mayuh amai iya babi kijang payau dibai sida iya ukai ka sepuluh iku nya dibai dipeda gayeng. Sida iya nadai ibuh ke gayeng tak bejalai mansa iya aja. Malam nya dia gayeng ba dalam sangkar nya dalam petan tekayam dia meh iya. Peli peli mata iya duduk iya nya tadi. Gayeng ngingat ke jaku ulun nya tadi. Ngasuh iya ngelarika diri malam nya. Laban pegila rantang ka munuh iya. Tang Gayeng enggai ngelarika diri laban iya ka nemu nama pengawa sida rantang tu ke bendar iya. Benung da Gayeng tu ke duduk dugau-dugau ba dalam petang nya tadi. Dia tak bisi nyawa orang bejaku wai. Kati buat ka dipupuk tembu kitai malam tu sida serumah nya tauka nuan ka mulai kediri ke menua bini nuan kin. Pia ku orang nya bejaku dalam petang tegayam nadai dipeda mata orang memalam. Eh awak ke dulu buat. Aku ka nemu ni pengering orang ke benama Rantang nya. Laban sida tu munsuh ke suah ngayau mulau menua kitai Iban ke sepiak kin. Pia ku Gaing. Ari siti tumu Gaing tu dani. Dinga iya orang di rumah tepuh. Dia meh maya mata panas udah ayan. Semua orang di rumah pan bela betugung betengah laman. Rantang duduk ba bangku raja iya. Nya Gaing meda mayuh bendar sida serumah nyu penuh padat tengah laman nya dia laban sida ke laki-laki aja. Sida ke indu enggau nembiak bela bekedegi bediri bekaki lima ngeruai din. Dia deh dua iku penjaga rantang tauka orang sigi ke enggau kiba kanan munyi ku kitai bodyguard iya tau sedadu iya. Seduai tadi pan lalu ngelawa sangkar alai sida iya ngurung gayeng ba pun kara nya tadi. Gayeng pan lalu tanchang sida jari enggau kaki lalu tangkun seduai ngena kayu baka ke mai babi nya. Nya meh bala mensia. Wai nyau betempik jari gaga amai meda. Gayeng pan lalu dingkah ke sida ba mua rantang betengah laman iya. Bala ke ba tisi begau beterauh gaga ke gayeng ka bunuh rantang. Peda enda lama udah nya datai ulun lelaki ke meri gayeng tu makai kemari. Iya mai ai. Ai nya angat ku jerita laban ka dirup rantang pagi nya. Tang meh tena mukai mukai. Tang kini kini ga kaki iya talu tesangkut ba laluh randau ke dikena nanchang gayeng nya tadi. Ukai enda abis ukai enda bisi laluh deh. Laluh randau nya dingkah ba semak bangku rantang ke duduk dia. Lalu bebalut meh kaki ulun nya tadi enggau randau nya benung ke mai ai angat nya iya pan lalu tetungkam ke mua. Ai ke benung ngangat ke dipegai ulun tadi pan lalu kena mua rantang ke benung duduk jangah-jangah ba bangku raja iya dia tengah laman nya. Nya meh ko jerita wai lalu begau meh sida iya meda mua rantang kenyau betu laban ai angat nya tadi. Ulun nya tadi pan lalu dindik dijamah dipalu sida iya bedia nadai ampun-ampun. Au nyu begau sida iya bejamah ku ulun nya. Gaying laban ke agi gali ba mua rantang nyu mih ke nindik orang bai bala sida begau ku ulun nya tadi. Dia rantang pan lalu angkat lalu nyintak duku iya. Tanda chamang-chamang lalu dibiau ke peda teputus pala ulun nya tadi. Ni lalu mati. Meda ulun nyudah mati dipumpung rantang nya pala. Sida ke bedia lalu begau. Gaga betempik jari nyu betejengkak bala sida betengah laman dia. Gaga meda ulun nyudah mati merinsa utai ke baka nya. Dia sida iya dipeda rantang. Lalu melah tubuh ulun nya au ari dada iya nyentuk ke perut iya. Baka kitai ke ngelampang babi tauka payau. Udah nya kaki iya pan lalu dipantap putus ke sida iya. Ba pala patung pan lalu dipantap putus ke sida iya. Ba pun pah pan diputus ke sida iya. Lengan jari pan lalu diputus ke sida iya magang-magang. Nyadi atau enggau jantung. Lalu dambi rantang. Udah nya tadi tubuh ulun nya lalu dipepat. Baka kitai ke mepat isi babi isi payau nya pepat mit mesai dua tunjuk tiga tunjuk ke nya tadi. Nya baru sida inyau siku-siku. Udah nya kerat kerat tubuh ulun nya pendingkah sida ba daun pisang. Nya rantang meda. Sida nyau bela siku-siku datai ke iya mai daun ungkup diri empu lalu bela magi kerat isi mensia nya tadi lalu sama-sama sida iya duduk betengah laman dia lalu makai isi kerat ulun nya tadi mata-mata baka nya nyi nadai ibuh ke gayeng ke agi gegaring dia sida iya. Enggau rantang sama ku jaku laban iya ke makai atau enggau jantung ulun nya mata-mata nama mengira tubuh mulut mua nyu bedarah-darah. Bala nembiak-nembiak mit sama sama enggau bekanit isi mensia nya dia dipeda rantang. Puu salah tu ukai mensia antu orang tu nyu makai isi mensia mata-mata ku Gaying. Nyau deh pemuas muas pengelama nya tadi. Tembu sida ke makai kerat ulun nya tadi dia Gaying enda nyadi dibunuh. Laban ko rantang pagi nya sida iya ka munuh Gaying ka dempa sida iya. Tang laban ulun nya udah dulu dibunuh sida iya nya alai Gaying enda nyadi. Gaying tu digalau ke sida iya. Gaying pan san orang baru anjung orang ke sangkar kin baru. Jari enggau kaki iya. Dibuka enda tanchang agi. Jauh amai pejalai aku tu udah ti beketu taban ke munsuh. Nyu menua mensia makai mensia tu. Ku Gaying bejaku. Mata Samir merati ke sida tengah laman din. Agi betekunyap. Agi betekusil. Ngulih kisi ari tulang ulun nya tadi. Malam nya. Sangkar Gaying terang laban bisi sempun api siti diujak ke orang ba mua sangkar iya dia. Dia meh rumah panjai sida rantang udah sunyi penapat. Orang nya udah tinduk memagang. Dia Gaying tak bisi meda ular tiga iku ba mua sangkar Gaying dia. Siku ular dipeda Gaying ular tedung. Siku dipeda Gaying ular belalang lalu siku da agi ular dipeda Gaying ba mua sangkar dia ular kendawang. Apu nya iya nya bala aku udah datai udah ngesah udah ngundang aku kitu. Nang guai nganti ku bebali dulu. Pia ku Gaying tu wai. Dia deh Gaying pan lalu ngentun tauka narit. Siti kukut tunjuk indu jari mua ari sepiak kiba. Pengudah kukut indu tunjuk jari mua ari sepiak kiba nya dintun dichabut iya, kukut iya nya pan lalu dingkah iya ba dada iya. Sekali, kukut nya lalu meresap ke dalam tubuh dada Gaying. Gaying pan lalu bebali. Enda nyadi ban baka tadi. Tang maya nya bebali belubah lubah lubah nyadi siku ular. Iya menya tadi udah nyadi ular, ular meresian. Neh. Nemu nya gayeng ngelama tu ke dinga kita bala peninga iya nya siku ular meresian. Iya pan lalu ngemansut kediri ari dalam sangkar nya tadi. Sida empat ular nya tadi, Tedung, Belalang, Kendawang enggau Meresian pan lalu ensayar, ensayar, ensayar niki ke rumah kin. Ari sangkar nya kaki uhh mua kaki pendai nyin datai betengah laman lalu ensayar niki ke rumah kin. Akai dai. Nyadi bala peninga nya. Au. Tusun tu ketu aku naka tu. Ba tusun ketiga kitai deka ninga. Nama ga pengawa sida ular empat iku nya deh. Haa. Ba tusun ketiga kitai deka ninga keni enda sida serumah din baka sida Runai, bini Gaing, sida Melang, sida Sibah, sida Igang tu tadi nama ga runding sida yang ngiga Gaing tu. Ba dia ila tusun ketiga baru kitai datai ba sida iya. Nyadi sekali tu lengka ku naka tu. Sekali da agi minta ampun bala peninga ku lama ngeleka ke cherita tu hari nya ketegal alai aku gawa pan pindah endur diau pan pindah. Nyu berangkut au. Betemu kitai ba ensera ti deka datai tusun ketiga nyaja ari aku Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita nengira nama tai penyadi. Nya aja terima kasih siga semak selalu. Bye bye.